niwe Murundi ubayeho ubuzima bwiza hano muri kino gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Nari ndi kubaza ngo aho navana laptop nziza, aho navana telefone nziza. Ubona hari ikiganiro nagiye mbwira abantu ati ushaka kugura telefone, ushaka kugura laptop hano Dubai, reka hano tuhite Dubai nuko turi muri Sharjah. Ati ushaka kugura laptop, ushaka kugura machine, nyine nibyo bintu byanjye nari ndi guha abantu banjye bamfollowing abari mu Rwanda by'umwihariko ndetse no mu Burundi, mu Gitega mu supporting, mu Kayanza mu following, Ingozi mu following, Gitega mu following, iwacu mu Cibitoke following, n'ahandi henshi bagiye bambwira mu Kanyosha, mu Kanyosha nabwo mu following. Hello my people, wagwan, it's your boy Boyingo Bumuntu. Nanone nk'ubusanzwe turacyari muri Middle East, kugira ngo ahaboro mubona muri background hitwa the Heart of Sharjah. Ni muri Heart of Sharjah, ntabwo ndi Dubai, muzajye mubitandukanya. Hano ntabwo ari Dubai, kuko abantu bose bavuye wenda mu bihugu by'iwacu bashaka kuza inaha baravuga ati ngiye Dubai. Ahantu hose ntabwo ari Dubai. Ngubu hano duhagaze ni muri Sharjah, ni mu ntara ya Sharjah. Mu kiganiro giherutse nari nababwiye ukuntu kino gihugu kigizwe n'ama Emirates cyangwa se intara zirindwi, nyine harimo na Sharjah. Dubai iri ukwayo, Sharjah iri ukwayo. Uno munsi rero gikumwe no Big Bro guturuka mu gihugu cy'abaturanyi, mu gihugu cy'Abarundi. Impamvu muzanye rero ni gute? Ndagira ngo mubaze ibibazo byinshi bigiye bitandukanye, kandi ibyo bibazo ikintu cyonyine namukundiye cyatumye namuzana kuri kamera, bambwiye ati hari umupeti witwa Serge, ati niwe ubayeho neza muri ino Dubai. Ntumbaze ngo kuri ikihe kintu, ariko baragiye baramundangiye, barambwiye ati Serge niwe ubayeho neza muri ino Dubai. Ntumbaze ngo akazi akora ni akahe, wenda aragenda dusobanurira. Gusa Serge, uhawe ikaze kuri Bumuntu Empire. Thank you. Gira suhuza abantu mu Kirundi cyiza cyane. Uranyemera nkoreshe Ikinyarwanda babwire mu Kinyarwanda none nkoresha akajambo k'umu content creator witwa Yowe Boga. Ukundisha Abarundi. Yankundisha Abarundi. Okay, Abarundi bagukunde, bagufollowing, mu Gitega mu supporting, mu Kayanza mu following, Ingozi mu following, Gitega mu following, iwacu mu Cibitoke following, n'ahandi henshi bagiye bambwira mu Kanyosha, mu Kanyosha nabwo mu following. Umuhungu wanyu w'umunyarwanda, ariko ewana Abarundi nyine tubana umunsi ku munsi. Serge, babwire rero, gira basuhuze nyine mu Kirundi cyiza cyumvikana. Big Bro, basuhuze mu Kirundi cyangwa mu Cyarabu. Okay, byose ndabishoboye no bikora, gusa reka ndababwire mu Kirundi. Ku mazina y'iwanje nitwa Sinzobabona Serge. Mvuka mu ntara ya Cibitoke. Mu ntara ya Cibitoke, gusa ubu barahinduye barazigabura ziba province ntonya. Ubu turi muri Bujumbura, ariko gusa byese nifuza ko noba muri Buja, ko noba muri Buja, ahubwo jewe ndi umunyecibitoke. Umunyecibitoke ikirere ndagikunda. Ndacyari umusore jene, urabibona. None Serge, ndagushimiye mbere na mbere ko wenda wemeye ko gutunga kamera. Hari benshi wenda bataba bavuga ati njyewe sinshaka ko umenyekanisha, bitewe nyine na lifestyle y'umuntu, privacy y'umuntu, ibanga. Ni ukuvuga ngo bari bambwiye ati Serge numubona uzamuganiriza, ati niwe Murundi ubayeho ubuzima bwiza hano muri kino gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Serge, ninde yakubwiye? Abatipe tubana banambwiye ati icyo gihe nari ndi kubaza, jewe simbana n'Abarundi benshi, ari abakuzi wenda mwahuye nka Dubai mu mujyi. Nari ndi kubaza ngo aho navana laptop nziza, aho navana telefone nziza. Ubona hari ikiganiro nagiye mbwira abantu ati ushaka kugura telefone, ushaka kugura laptop hano Dubai, reka hano tuhite Dubai nuko turi muri Sharjah. Ati ushaka kugura laptop, ushaka kugura machine, nyine nibyo bintu byanjye nari ndi guha abantu banjye bamfollowing abari mu Rwanda by'umwihariko ndetse no mu Burundi. Rero hari umutipe witwa Rukundo, ndamuvuga, yitwa Delivery niko mukunda kumwita. Niwe yambwiye ati
shaka uwitwa Serge urumva yeah ati umutipe ntuzamubona uzagire gute uzamubaza ibyo biboro by'amatelefoni nawe umbwiye ati akunda gutembera de hato Sharija akaza ku kagoroba urabona hano ku manywa abantu baba buzuye niba ushaka ko abantu batakubona wenda ngo uramukanye n'abarundi benshi biba bimeze bite ku murango ko ntakubona ku manywa biba bimeze bite okay nyine by the way tuba turi ku kazi urabizi akenshi nkora ku murango kandi urazi turi muri periyode igoye haba hari ubushuhe bwinshi nayo mpamvu mwa kino gihe na bookinze hotel kugira ngo nze kuruhurira umutwe kubera stress z'akazi na periyode turimo mba nyine ahantu hakanyanga ku mazi n'ibyo bookinze hotel mu gihe njyaho mba sinzi ko nahita ariko nawe nabishobora oya sije gukora akahe kazi oya ibyo ni ibanga gusa ndi cascade gusa mu bisanzwe n'ibintu bijyanye na delivery y'ibikoresho bya elegitoronike delivery shipping bivanye n'ahandi cyane aho uherereye hose kugera niyo mpamvu bakundangiye bambwira ati laptop telefone zimbutse ubwo zihendutse wenda mu n'imiduga ya okaziyo n'amamodoka n'imiduga mishasha bro kureza mwana ako kazi bakamba ni ibintu bisanzwe yabonye video yanjye njye ndi kureba ngo ubuzima bwaracanze tubibonye ako kazi bakamba turava hano amaye akazi urumva bakimara kumbwira ati ngo nzagusanye kuri Burj Khalifa byarantunguye wenda ukiriyeho umucyo Burj Khalifa reka nongere mbwira abantu ati niyo nyubako ndende nyine muri ino Dubai ikabana ndende ku isi kuko nta nyubako yindi yari yaboneka ku isi yayisumbya uburebure amateka ijya nzu ifise icya mbere cyo n'ubuhanga ikoranywe nayo no kuvuga zijya fera beto ziba ziri mu nkingi sibyo sinzi ko bitahura abanyarwanda sinzi ko muvuga inkingi hajya bo zifise electric icamwo ku buryo fera beto idashobora kubungwa kandi igira n'amashambure yihariye kandi yagishobora kuguramo nivo icumba nka Neymar Junior uramuzi muri Brazil barafise icumba kimwitirirwa muri usanga byanditse ku mpapuro yakiguze 10 millions de dollars umva rero ni ibibanza by'abantu bakize sinibaza ko twebwe gusa turashika murashika nanjye one day nzahashika urumva rero tugarutse kuri iyo nyubako ya Burj Khalifa mbo ari Dubai bo barayizi ariko reka ubwo turi kwimenyesha wenda turi kwimenyesha abatari bashyika inaha niyo nyubako ya mbere ku isi niyo nyubako yakira abantu barenze urumva ngo Neymar yaguzemo icyumba Cristiano Ronaldo nawe aragifite kuko yaje yigwa madam no problem na Neymar afite icyumba yaje nimwo Cristiano Ronaldo yaje nimwe arara wenda na Messi ashobora kuba arimo arara kuko nyine niyo nyubako yakira abantu barenze ifise security n'ejo bundi muri bino bitero anti-missile kuko nagishobora kugerwaho n'igisasi icyo ari cyo cyose bivanye n'uko ifise ubwirinzi nyene bwa gisirikare kandi wenda bari bavuze ati bayikushuyeho gakeya muri biriya bihe ariko wenda ntitubijyemo ntabwo ari amakuru yacu ngo bari bayikushuyeho gakeya nyine muri ziriya bora mu Rwanda ni iki uzi ku banyarwanda ubundi ni iki uzi ku banyarwanda kandi ushobora kubona bakundira ku ruhande rw'uwanje icya mbere cyo ndakunda igihugu cy'u Rwanda yego ndi umurundi benshi ntibabikunda kuvuga ngo urakunda u Rwanda ariko je sindi umunyepolitike cyane nta nubwo ndi umu-influencer ku rwego rwo hejuru ku buryo novuga ibintu bikagira impact ku bantu abanyarwanda nzi ko bafise abakobwa bafise uburanga bakagira uburanga mvuga n'ubwiza bw'inyuma ariko mu bijyanye n'imico kurya uvuga uti umukobwa ni umushaka
sikirenga kuko urazi igihugu kimaze kuba kidevelope, imico iratituka rero ubwiza bwo barabufise ndakibakundira, ariko si abakobwa woshira mu ngo, ariko sindabatutse, ariko mufise n'umukobwa nkunda cyane, nkunda gukurikirana amafoto cyane n'ibiganiro bivanye n'uko ari pose, bamwitwa Miss Jolie Mutesi, yaga neza, uwo ari we wese yomufatira icyitegererezo mu bakobwa kuko business women, ni business woman, ni ukuvuga ngo ukunda u Rwanda ariko bitari ibya politike cyane, nanone ugakunda n'abanyarwanda hariho nakubwiye ko ndakunda Iyowe Boga, Musinga, ndabakundira ibikorwa byabo bya content, Boga na Musinga. Ikindi nagira ngo nkubaze ni inkuru iri gucishikanya mu Burundi, iri kugenda icaracara mu Burundi ku musitari wa Yuzuzi twakunze, iri trend ariko ntabwo ari inkuru nziza, ishobora kuba ari inkuru mbi kuko ni ubuzima bw'umusitari Kiriku, sinzi niba wenda uri kubasha kuba wabikurikirana. Kiriku ejo bundi nibwo numvishe ko yarwaye, se ukabona ngo yagiye kwivuriza France, bagaragaza amafoto nyine arembye ameze nabi. Kiriku numvishe nyine ushobora kuba ukurikirana ibintu by'abasitari, buriya Kiriku ari kuzira iki? Kiriku ari kuzira iki? Okay. Abarundi cyambere ntago bakunda gushimishwa n'iterambere ry'abandi, bagira amashari, nico kintu ndabazi ko nka defo. Sinzi ko ari ukugwara, sinzi ko yoba yararozwe, sinzi imipango yoba yarafise, ashobora kuba yabikoze kugira ngo avugwe, urazi ibintu by'abasitari biragoye, ibyo sino nabitindaho, nkombaza ibindi byatumye ushaka no kunyegera ukambaza, kuko urabona tugeze saa 4 z'ijoro, nkeneye gutaha, nkeneye kuja kuraba, kuko urazi ko jewe ngira amasaha yo gukomanda imfungurwa, mu gihe ndi mu muji rero bisaba ko